Un tremendo susto se llevaron los clientes de una anticuchería ubicada en los Girones Progreso con Tacna al incendiarse una de las chimeneas de este negocio. El lugar comenzó a humear al punto que los comensales abandonaron su comida para salir corriendo y ponerse en buen recaudo. En un primer momento los vecinos utilizaron unos extintores para evitar que el amago de incendio se propague aún más. Llegaron los bomberos, tanto de Pucallpa como de Yarinacocha, quienes lanzaron agua por los lugares donde se producía el amago de incendio y así controlar el siniestro. Incluso debieron utilizar agua con detergente para limpiar la chimenea de los restos acumulados de la grasa y que podrían ocasionar algún incendio. El detergente fue disuelto en un balde, luego lanzado al negocio. Por suerte el amago de incendio no pasó a mayores, sin que afecte a las viviendas colindantes. Fue la chimenea del local que se prendió, producto de la grasa acumulada, gracias a la respuesta oportuna de los dueños, ¿no? Que también tenían un extintor a la mano. Esto no se extendió a los techos y no afectó al inmueble ni a los vecinos. El comandante departamental de la compañía de bomberos Ucayali recomendó realizar la limpieza periódica de las chimeneas, ya que se acumula la grasa. La chimenea tiende a acumularse de la grasa, del residuo que queda de la cocina. Lo adecuado es que se limpien periódicamente para evitar que estos residuos, con el calor mismo de las brasas, del calor que tiene debajo, se prenda, ¿no? Ese es un proceso normal que sucede por la grasa acumulada. Si se limpiasen las chimeneas no tendríamos estos problemas. Por suerte el amago fue controlado a tiempo y no se reportaron heridos ni pérdidas materiales.